savaşlarda orta seviyede kimlerle savaşacaksınız arkadaşlar? Şimdi biz arkadaşlar Mustafa'dan başlayalım. Arkadaşlar bu banditler orman haydutlarıdır. Orman haydutlarıdır. Arkadaşlar mesela Ottoman Empire eskiden yoktu. Şimdi yeni güncellemelerde yeni gelmiş arkadaşlar. Tamam ama oraya baktığınızda Türkiye aslında o Osmanlı. Biz Osmanlı'dan başladık arkadaşlar. Levellerimizi üçüne de eşit şekilde verin arkadaşlar. Asker topluyorum arkadaşlar. Arkadaşlar 20 kişi toplayıp paramız bitecek kadar toplayıp arkadaşlar gideceğiz orman araçlarına dalacağız. Ve onlara gücümüzü göstereceğiz arkadaşlar. Arkadaşlar muhtemelen yüksek adamlar olur arkadaşlar. Ezikleri aldınız mı hemen ölüyorlar. Çapulcu gibi arkadaşlar. Evet paramız bitti şimdi orman araçlarına dalacağız. Gel bakayım buraya. Sokakta arkadaşlar asker haftalık ücretimizi para etmedi arkadaşlar. Defteri kağıda yazdılar arkadaşlar. Bu haydutların kurbanı arkadaşlar. Bekleyin burada. Ben şimdi onları savaştıracağım. Peki asker 50 kişi alabilsin. 30 yaptınız mı arkadaşlar? Onlardan 15 bizden 15 alır arkadaşlar. Bu kadar. Şimdi savaşa gidiyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar internetim açık olduğu için böyle reklamlar arasına gelebilir. İnternetimi kapatayım arkadaşlar. Arkadaşlar ilk başta dedik ya üstümüzü ilerleyen zamanlarda halledeceğiz arkadaşlar. Atlarıma bakın be. Haydi aslanlarım benim be. Koşturun aslanlarım. Develere bak. Arkadaşlar bölümlerimizi 10'ar dakika çekeceğiz arkadaşlar. Yanımda Eray var arkadaşlar. Onunla beraber o da çok seviyor arkadaşlar bu oyunu. Beraber çekeceğiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar su aşağıdan 18 yazıyor arkadaşlar. O biziz. BC'de 3. Karşı taraftaki orman ayetleri. Oo arkadaşlar bayağı bir ganimetler geldi. Bunların üstümüze geliriz arkadaşlar. Banditlerle biz savaş açtık arkadaşlar onlara. Şimdi klanımıza bakalım. Kimsenin savaş değil. Sadece şimdi bakalım. İnvent'e gidelim arkadaşlar. İnvent'ten üstümüze bakalım. Güçlü şeyler varsa üstümüze geliriz arkadaşlar. Kafa zırhını da giyelim arkadaşlar.
Bakayım. Haydi aslanlarım benim, hadi. Bu savaşı kazanacağız. Size güveniyorum arkadaşlar. Hadi. Aslanlarım benim. Haydi develer. Kırbaçlayayım mı sizi? Hadi avcılarım. Her birinizin 10 tane asker olmasını istiyorum arkadaşlar. Her vurduğunuzu öldürün arkadaşlar. Ya, ya, ya. Arkadaşlar iki kişiyi öldürdü şu an Emre. Ama kesin bunu yenilecek. Çünkü sağlam. Arkadaşlar ben bunu öldürürüm. Bunlar kim oluyor? Vay canına. Hayır bir şey olmaz. Arkadaşlar şu elimizdekileri satalım arkadaşlar. Çünkü paraya ihtiyacımız var. Şuradan azıcık asker toplayayım. Asker yani. Arkadaşlar bunun seviyeleri health, sağlık, power, güç, accuracy, hız galiba arkadaşlar. Defansta da savunma olarak biliyorsunuz arkadaşlar. Arkadaşlar bunu aldığınızda 350 liraya almış oluyorsunuz arkadaşlar. 3 tane aldığınızda 3 tane aldığınızda 3 de çarpacaksınız arkadaşlar. Şuradan alalım. Katına yapmışım. Arkadaşlar benden asker almanızı size tavsiye ederim. Recruit Soldier'dan aldığınız zaman ezik arkadaşlar oluyor. Mesela göstereyim arkadaşlar. Bunlar yani bir sever, bir level. Ondan bunları almanızı etmiyorum. Taverne girip handan alacaksınız arkadaşlar. Bakın mesela 9 level.